sure. No matter what, I move on. Pero natawa, kumita kasi bro, mas era sostenermi. Pero tin un Dios, un miracle, na tur forma, mi roka, m'a pidi bo warda, un ora pa otro nos lo kla. M'a roga bo kere den mi proyekto, Dios su ora ta perfekto. Ni maske ki m'a papia, ki m'a bisa, bo parti bai, awela yo. Dushi amo. Shonan, felis anochi. Ey, e piensa la mi gana di baila. Jammer ke vrij di mi, no ta masha amante di bailamentu. Pero no ta nada, Dios ta bon. Dios ta mas ku bon pa mi, shonan. Na tempu el a skapa mi. Ey, mi dushinan, un felis anochi. Un felis anochi pa mi dushi hendenan na Kòrsou. Ah, un felis atardi pa mi dushi hendenan na Kòrsou. Un felis anochi pa bo ki na Hulanda. Mi hendenan di Sint Maarten, Boneiru, Aruba, kalke un parti di mundu ku bo ta bezig ta vòl nos. Mi amor ta on! Bo sa tòg? Tur dja rason, manera ya boso a kustumbrá nos t'ei pa trese e tópikonan asina interesante ku nos por kòmbersá, siña, krese huntu for di dje. Laga mi sa ku bo ta ku mi. Abo share kaba, ama share kaba. Ma kabi share awor e riba mi página di Facebook. Kòrda kompartié ku bo hendenan paso bo amigunan no ta di mi, no ta tur bo amiganan ta mi amiganan, ke men abo por alkansá algun hende ku ami no tin kontakto kuné. P'esei mi ta pidi bo pa bo share e programa. Anto bo no sa nunka, Bo por bendishoná un otro un hende ku e tópiko ku nos ta ban kòmbersá over di dje. Semper nos tin tipsnan interesantísimo ku ta aportá pa un mihó hende, un mihó kresementu. Entonces, si bo ta un mihó persona, bo a aportá na un mihó komunidat, anto si nos tin un mihó komunidat, nos tin un mihó mundu. Janice, komo estamos? Bonochi! Kon ta ku bo? Mi ta konfia ku bosnan siman a bai bon. Kòrda bon, mi no ke desea un bon siman abi ku ta djarason, pero ta djarason siman pasá nos a papia. Ke men, mi ta konfia Dios ke esun dianan ku ta tras di lomba aki a bai bo bon. Rainald, felis anochi, kontentu di sa ku bo t'ei huntu ku nos. Rainald ta un di nos fiel siguidónan tambe, meskos ku Janice, asina nos por menshoná un andanada di hende ku ta vòlg nos tur tur djarason. Promé ku nos ban kuminsá ku nos entrevista, bo sa tòg mi tin mi partisipashonnan manera tur siman ken tin di nan kaba. Bo wak, bo wak, bo wak, mi energia zut. Bo planner pa bo por plania bo dia, bo siman, bo luna. Ami ta ègt un fanátiko di esun di mi. Buska di bo na Kòrsou, aki na Hulanda tambe bo por app nos, manda nos un DM, bèl nos, asina nos por pèrkurá pa bo haña bo energia zut te den bo porta di kas. Dag Marie, kon ta? Dag Marie, mi dushi, Dag Marie ta un di mi queensnan di nos Thriving Book Mate Club. Bo san sa kaba e mucha muhernan ku ta lesa asina pa nos por bira mas sabí riba diferente tópikonan pa asina nos por krese komo mama, komo hende, komo profeshonal, komo amiga, komo ruman. Ey, número. Shanice di all the way bayendo zoet zoet kon palaga Sheryl Sheryl mi sister bo san sa tambe ku since siman pasa bo por volg mi amor tambe for di riba e pagina di tur ku tin yes ke men tur ku tin den estrecho koperashon huntu ku entrevista ku ta transmití e programa aki tur siman pa boso por mirele. Ke men like and share shonan boso a mesa tur ku tin mi energia zoet entrevista ku mi amor follow nos sigui nos pa asina durante di siman tur programashon ku nos tin tur aktividat ku nos tin bo por ta na altura di esaki bo tambe. Mi ta konfia ku bo a share kaba. Si? Bo a share? Ok great si bo a share ta bon. Laga mi sa den bo comentarionan cu bo t'ey. Luz con ta? Contento di sa cu bo t'ey hunto cu nos. Um, Shanan, con a bay cu bosnan? Na mi wak, con a bay cu bo palabra dushi? Bo bisa un palabra dushi siman aki caba? Bo bisa un palabra dushi awe caba? Ban tende. Pasobra mi ta imaginá mi ku mayoria di nos ta den un relashon, sea bo tin un relashon òf bo ta kasá, bo tin e oportunidat tur tur dia pa bo bisa un palabra dushi. Ok? Stel bo kamera pasobra mi ta bai share e palabra dushi di e siman aki. E palabra dushi di e siman aki ta un hashtag di mi ku mi frei. Ya? Esnan ku ta sigui nos sa bon bon Ku semper ora ku nos post algu riba social media ami foral anto esaki ta parese bou di un di nos hashtagnan. Ey! Contigo hasta el fin del mundo papi. Dushi bo tende? Hasta el fin del mundo. Mi no ta cambiele pa nada. E ta busca mi guera, e ta drenta meimei di mi programanan, e ta haci cu mi manera e haña ta bon, pero mi ta bai te na final di mundo cu e guy aki pasobra e ta echt complementa mi otro mitar. So, saca un potret of bo ta subi nos social media, anto asina bo tambe por copiele, anto compartiele cu esun cu bo ta haña cu bo ta bai cune te na fin di mundo. Ok? Door dik en dun. No ta importa. Shonnan kòrda bo no ta tur dia ta dushi. No ta tur dia ta bon. Kere mi, bo san sa tòg, bo sa si Elvira, mi suegra ta e ora aki online, e ta kuminsá papia yen kos. Kere mi ku mi tambe tin dia mi tin gana di tir'é den kliko, peg'é tras di bohan. E tambe tin gana di saka mi kologá mi pafó, pasobra tin dia e kabes no ta bon. Pero papi, kon ku bo bira, kon ku bo bòlta, contigo hasta el fin del mundo. That's it. Ok. Boso anda mira? Boso anda mira kiko ta hasi ku mi si? Ok. Um, manera pa primintí bosan ku nos ta ban kuminsá durante di luna di mart nos ta bai atendé e tópiko relashon, matrimonio, amor i farándula. Anto, no tin nada mas mihó e ora ei ku doño di kurpanan papia, kòmbersá ku nos pa nos por hasi pregunta, asina nan dialogá ku nos pa nos por siña kon e hendenan aki a bin ta manehá nan bida personal, nan bida, no, nan relashonnan, no nan bida personal, nan relashonnan kombiná ku farándula. Anto den e top den kuadro di e tópiko aki mi a hasi eskoho di algun invitado, anto awenochi nos ta bai tin e promé invitado awenochi ku ta un hende hòmber ku no ta un kos ku sa sosodé masha tantu. Bo sa sa tòg? Mayoria bia nos hende muhénan ta mas liña pa papia, pero awenochi nos tin un un hóben adulto, mi ta yama e hóben adulto pasobra e ta di un generashon djis un tiki mas yòn ku mi. Mi a bisa awor, mi di e temporada ku nan a kuminsá ami a stoi kore kaya tempu i ke men Dios ta bon. Shona, awenochi nos tin huntu ku nos, awenochi pa mi, awe tardi pa bosnan, mi tin huntu ku nos Axel Piquero. Ken no konosé Axel Piquero? Axel no tin mester di masha introdukshon. Axel, felis atardi pa abo. Bon tardi, bon nochi na boso, Seti. Thanks. Felis atardi tambe na tur hende ku ta sigui nos for di Aruba, Boneiru, Kòrsou i bisindario. Yes. Great. Axel, danki pa aseptá nos invitashon. Bo ta sinta den un bo ta sinta den un ambiente ku nos na Hulanda kina no ta bai hasi yalurs riba dje. Ke men mi no ta bai bisa mes ku bo ta sinta ku manga kòrtiku anto ku e bientu mi ta mira den e glas tras di bo lomba mi ta mira e bunita shelu blou. Ey, no tin nada kompará ku nos dushi Kòrsou. Sigur, sigur. Nada, nada kompará. Awor aki kalor sí, mi por gaña bo. Pero mi ta preferá e kalor dushi aki, sí, ku e friu di boso. Sinceramente. Sí, no? Bo a biba den dje. Bo sa, bo sa di kiko nos ta papiando. Sí, nos ta vega. Sigur, sigur. No. O sea, si nos ta por a skohe, actually mi ta kere si nos por a skohe nos lo tabata na Kòrsou. Ja. Sí, pero um, ya, mil i un motibu ku nos a disidí di bin uni nan prinsipalmente ta e e enseñansa, e situashon di enseñansa na Kòrsou. Anto mirando e desafionan ku nos tin den famia, anto nos mester a tuma un desishon na ya bienestar di nos yunan. Anto kual ku mi no ta regret pasobra mi ta masha masha kontentu mes ku e desishon ku nos a tuma aki. E tabata un di e stapnan mihó tumá pa ku nos yunan. Mi tambe tin vários famia ta biba na Hulanda pa hopi aña kaba, mas ku 20 aña. Anto nan ta masha kontentu. De bes en kuando nan ta bin vakansi na nan isla natal. Keme nan ta masha felis di nan na Hulanda. Sí. Great. Axel, komo músiko, eigenlijk konta mi promé ku tur kos pa e hendenan ku no sa masha di abo, konta nos en kòrtiku ku kuantu aña bo karera komo músiko a kuminsá, anto si bo por duna nos un kompilashon di tur lokual ku farándula ta nifiká pa bo. Bon. Mi a kuminsá un 21 aña pasá. Ku mi 14 aña eigenlijk mi a kuminsá, no, eigenlijk fue promé ku esei. Mi 8 aña pasá bo ta bai lès, mi a bai lès di piano, despues mi volg. Antes no desviá mi hendenan pa stroba nan di konta kuantu aña bo tin. No, 35. No, mi ta bisa, kon ta bisa, masha proud. 35, dia 3 di mei, ku Dios su poder, nos ta hasi 36. Men, nos no subi 40 ainda. Dus tin un par di aña mas por bai. No, hopi yong mi a kuminsá, sí, hopi yong mi a kuminsá. Den ku 14 aña mi a toka den mi promé banda ku tabata yama Organisashon Lanta Ambiente, OLA. Mi sa ku boso a konosé e banda ei. Juist. Despues OLA a bira No Game. E No Game ku nos tur konosé awendia, ta OLA a transformá a bira No Game, nos a kambia nòmber, nos a kambia vários músiko. Mi ta kòrda e promé bezetting ta tin Amos Balentin na aki, Landry Gonzales, Roald Balentin, Numero, diferente chigainan ku awendia ta super famoso ei. Nos tur a kuminsá huntu. A keda den No Game sigur un 6 pa 7 aña. Despues m'a toka den Chun un aña, nèt promé ku mi bin studia Hulanda. Ora mi a bin studia Hulanda, m'a hasi Latin piano na Codarts Conservatorium ei na Rotterdam. Den mi 3 aña i mei na Hulanda, m'a forma parti di Caché. Segun mi tempu di Caché Royal, si mi no ta ekivoká. Despues ora mi a bin Kòrsou bèk na aña 2010, mi di, "Bo sa, mi tin ku hasi algu, mi no por bin gewoon sin hasi nada." E ora ei m'a lanta mi propio agrupashon musikal, ku tabata Dreams, kual eigenlijk esei tabata un soño pa mi fei inisio di mi karera, ku bo sa, un dia mi ke tin mi propio agrupashon. Propio banda. Sí. Esei m'a hasi tambe, mi ta gaña bo, tabata dushi eksperensia, m'a siña hopi e tempu ei ku apenas 23, 24 aña mi ta durf di manehá henter un banda asina. Anto un banda ku a gosa di hopi popularidat, eh? Sigur, sigur. Mi por gaña. Nos, en bèrdat, nos tin tempunan hopi, hopi eksitoso. Vooral fi kuminsamentu bin aña 2015, 16, bin ariba, sigur tabata añanan grandi pa Dreams. Pero dado un momento mi tambe mester a skohe. So farándula no tabata bai asina bon mas. I mi mester a skohe, ok, mi ta keda mantené tur e gastunan aki riba mi lomba, mi ta banda di hasi músika. Mi tabata biba full time for di músika, ke men lanta meinta, komponé, drenta studio, atardi regla kosnan, anochi manehá banda, manehá Club Bananas tambe, mi tabata tin un night club tambe. Dus dado momento mi a bisa mi mes, no, mi ke tòg ke tin un stabilidat finansiero. Kuminsá banda ta drai segun ekonomia ta drai, segun hende ta sali, dus no ta algu asina sostenibel. Dus e ora mi a drenta enseñansa i mi a kuminsá studia anochi bèk. Mi tabata bezig e tempu ei ku un bachelor opleiding. Dus asina m'a bisa banda di loke ta mi pashon, ku ta músika, tambe m'a desaroyá mi mes, traha un karera profeshonal. Awe mi tin mi MBA, ku ta Master den Business Administration. Dus di un mano mi ta bisa bo sa ta duel mi ku Dreams no ta ei mas, pasobra en bèrdat un banda ku mi stima. Nos te ku weekend pasá ei nos a reuní bèk, ta tin un aktividat karnavalesko aki nan, anto nos a reuní, bo sa, toka tur e tumbanan mas popular di Dreams. Ke hasi ku bo, Axel? E tabata un dushi gevoel, dushi gevoel mes. Nos a topa tur bo amigu bieunan, tur e kantantenan, pa nos bolbe hasi músika. Pero atrobe farandulan ta manera antes, farandulan ta diesinku, binti aña pasá ku anto despues di covid aki pió. Mi ta premira ku esei ta bibir aun mas, e ta bibir un reto hopi grandi pa pa bandanan grandi sobrebibí. Dus ya, mi di tòg mi a tuma e bon desishon na tempu pasobra achteraf mi ta bisa no, mi ta mi no mester karga e peso ei, pero anytime ku tin algu great ku nos wòrdu yamá nos por arma Dreams anto nos ta bai. Mesora. Sí. Ok, bo a kuminsá hopi yòn. Hopi yòn. Aksa nos programa ta bai tokante di relashon i farándula. Okay. Serka abo, den bo kaso, relashon i farándula pasobra bo no ta kasá. Si no le tabata matrimonio i farándula. Korekto. Ok. Bo ta tata? Sí. For di ora bo ta tata ta nifiká ku bo tin un relashon. Sí. Ok. Kon difísil Tabata paso si bo wak ku kuantu legria den bo kara bo ta papia di ora ku Dreams a topa bek, e gevoel di tur kantante topa huntu, di hasi musika huntu, actually di por hinka bo pashon den praktika. Kon difisil tabata pa bo a kuminsá un relashon kombiná ku farándula? E ta difícil eigenlijk, pa mi ta sincero, dikon? Pasobra bo pareha mester ta un hende ku ta komprendé bo lokura. E mester por komprendé bo struggle. For di, por ehèmpel, ami ta ta un kompositor, ora mi ta komponé piesa, Mi ta sera mi mes den mi bubbel. Normalmente kaba mi tu hende basta será. Hendenan ku konosé mi bon sa ku mi tu hende mi ta papia masha hopi. Bo ta den pocas palabras. Sí, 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 sí. Pues, normal mi ta basta será den mi mes, pero ora mi ta kreando músika tambe, e ta e ta un preshon ku mi ta buta extra riba mi mes. Dus e e bo bo partner mester por komprondé esei, mester por komprondé e proseso ku bo ta pasando den e momento ei. Kon ami ta papia an asina, por ta otro kompositor òf otro músiko ta papia an kompletamente diferente for di ami, pero ami en todo kaso hopi bia ora mi ta kreando mi ta mi ta hopi den mi mes, mi ta ketu, mi kara ta será, bo por pensa ta mal beis mi tin, pero ta gewoon mi ta mi ta hooked, bo sa manera nan ta bisa na ingles, mi ta den mi kos ei. Anto, hende mester por komprondé esei, mester por por tin e komprenshon. Banda di esei, si mi papia vooral di e farándula di algun aña pasá, ta konstant bo ta bezig. I mean, hopi anochi bo no ta na kas. Kos ku hende muhé ta odia eigenlijk, ku bo sa bo tin partner, pero e ta traha un trabou di anochi òf e no t'ei, bo sa, hopi bia por ehèmpel ocho or Comenzá nos tur tin vida. 8 or ta ora ku ami ta sali kas ben ensayo. Tin ben ensayo ta kaba 10 or, 1 or. Weekend. Ora ku tin, ora ku tin, ora ku tin toká. Precies. Mayoria bia ta ora ku hendenan ta subi kama pa drumi. Sí, E ora abo ta kita bai. Korekto. Dus esei, esei tambe ta algo ku mi sa sigur ku por trese un konflikto hopi fásil den un relashon. Anto vooral si ene no ta gusta sali. Tin hende ta gusta sali bai mei, bo sa, tin hende no. Ami, sinseramente, ora ku mi ta toka, mi no ta gusta sali ku mi pareha. Dikon? Pasobra mi ta bisa ku mi ta bai traha. Mi tin e tarea di di direktor musikal. Dus ora mi ta bai fiesta, ami no ta bai gosa. Ora mi ta bai fiesta, Bo ta bai traha. E tin su responsabilidatnan, bo sa. Dus e ta, e ta, bo ta, dor ke ta bo pashon, e ta, e ta bai asina dushi, anto hende ta konfundi, ai, bo sa musiko, ta, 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 ta fiesta bo sa di fiesta. No, nos ta bai traha, pero nos ta hasié ku asina tantu amor ku hende ta konfundi e, e, e amor i pashon ku bo tin pa bo trabou ku nos bo ta sintié komo un trabou pero e ta un trabou e ta rekerí sierto sakrifisionan e ta rekerí hopi energia dus e ta e ta algu ku e ta e ta e ta zuig bo no dus ora mi bai fiesta por ehèmpel ku mi ta bisa mi ke bai gosa ta un fiesta ku ami mes no ta tokando mi no tin niun responsabilidat mi ta liber manera un para. Mi por dal kuantu beter ku mi ke no moti papia. Bo sa ke men, pasobra mi no tin responsabilidat pa ku mi banda òf pa ku promotor etcetera. Dus ta kompletamente diferente. Ke men si mi si mi skucha bo bon Axel, actually bo pareha no, ya no ku mi no tin un trofeo di banda nan, eigenlijk e tin mester e mester risibi un trofeo. E mester un par. Hopi pasenshi. Si, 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 si. E mester un par, e mester un par. Dus, E, e, ami no ta por. Pero no ta di mi so. I mean, nos tur den banda, nos tur den farandula tin un, un hende muhé hopi stabil para tras di Sigur nos, ku si. ku ta apoyá nos, ku ta konsehá nos. Anto Ja. ami ta, mi ta kere esei ta hopi importante. Osea, un hende hòmber, bo por ta kon fuerte ku bo ta, bo por ta kon studiá ku bo ta, pero e e e figura femenino ei mester t'ei komo un un backup. Backup. Un banda ku ta tòg konsehá bo, bo sa kon tin be e ta mira kosnan asina diferente fo'i ami ku bo ta bisa koncha le tin rason si, bo E sa. tin rason. Si boso kada ken ta mira el otro, ta p'esei ta p'esei boso ta komplementá otro. Pero bo sa Axel, no ta algu ku mi a para ketu nunka pensa riba dje, pero awor aki ku bo ta bisa, eigenlijk mi mester mira e echo ku Abo komo músiko, ora bo ta bai traha, bo no ta gusta bai ku bo pareha, ta eigenlijk un forma di kuida e hende ku bo ta stima. Sí. Mi por komprendé asina? Um, no, of ami no ta mira asina, ku mi ta Okay. pidi di nada. I mean, um, pero atrobe ta meskos ku, por ehèmpel, mi ta, nos tin un relashon, ami ku bo. Javier, no rabia, keda rustig gewoon. No? Maar porque sa kiko Javier ta skibiendo aki bou na e gai aki no, mi ta stim'é ku henter mi alma i mi kurason, mi no ta bai pleito kuné awe. Ba tende aki? Ba mira? Dame ya, dame. Axel ta prohibí pa papia di polítika den mi programa. Mi kasá ta papia di polítika henter siman, anto e tin prohibí, anto awor e ta gaña kèns pone aki bou nan, ata e programa aki no ta pa polítika, mi diskulpa. Ora mi subi paden mi ta atende su asuntu pe Sí, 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 sí. Ta men kita sinta aki, no? Kasete, abo. No. Sí, Pero Axel, trouwens, nos ta- Wagner tambe, mas Bo ta Wagner? Javier, awe no. Ah, bueno. Sí, no, bo sa, por ejemplo, si nos tin un relacion, anto nos ta bai un fiesta. Mi ta toca setnan di un ora, bo sa, un ora y pico. Tiene muhe ta sinti nan hopi laf ku nan so ta keda pará den fiesta of so. Bo sa kon? Esei ta un. Bèrdat. Atrobe manera mi a splika, ami mi tin mi tin tòg un un enkargo riba mi. Dus ora mi bai fiesta bo sa mi mester ta di focus kua piesa nos ta bai toka, kua piesa kua tal kaminda. Guys, ku ora bon dies or nos tin ku kuminsá toka. Bo sa ku mi tin diferente asuntu ku ta going on ora ku sa e públiko ta baila wowo será ei. Mester tin un hende hopi, mi bisa hopi konsentrá tòg pa guia e anochi ei musikalmente. Anto e ta ri ami tine. Dus e ta tòg un un òf ora mi toka ku Axel and Friends ku ta un un grupo chikitu ku mi tin. Tambe ta meskos ku bo sa ku Bo ke tur anochi, bo ke pa un anochi geslaagd, bo sa? Anto, e ta rekerí tòg un sierto grado di konsentrashon, un sierto grado di preparashon, anto pa, bo sa, bo tin un anochi eksitoso, pa foral e bo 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 promotor òf e e e hende ku a organisá etsetera ta kontento ku e produkto ku bo a deliver. Dus, e motibu e hopi bia mi ta mi ta ful atrobe E gai kara será, serio, tiki palabra, bo sa? Pero si bo topa mi den kualke fiesta, ku mi no ta tokando, ku mi a bin, bin baila meskos ku kualke otro hende, mi ta kompletamente Bo tin otro otro Axel. Mi no, atrobe mi ta, mi no tin niun responsabilidat ku no ta bin gosa, bo sa? Bin gosa. Dus, anto e ora esei mi partner ta disfrutá mas tantu di dje tambe, pasobra E E ta disfrutá di abo i e Sí, fiesta. korekto, korekto. Ma komprendé duidelijk. Um, mi tin, mi tin un pregunta, mi tin un pregunta pasobra um, mi ta haña ki nan nan kon bo ta deal ku fanátikonan pasobra mi mira bo, mi ta kere bo ta wak den spil tur dia, e gai ey shonan, manda un par di kurason pa e gai aki pa mi, pasobra e gai aki no falta nada. Mi ke men di ora e kana drenta, un hende sa ku ok, el a drenta. Komo ta deal ku fanátikonan? Pasobra tin poko fanatikada, Axel, mi no sa di mi tempu no asina erg, pero mas yong, mas rebelde, shon. Bo sa, Poko dia mi ta tin e tema aki ku un par di amigu músiko. Anto eigenlijk nos a konkluí ku e fanátikonan di añanan entre 2000, aña 2000 te ku 2007, 2008, tabata hopi hopi loko. Serio? No, no bo ta koe, Axel. Axel, bo ta koe. No, no, nos a, nos a concluí dos cos. Ku sea, ku e, tem, e época ei, nan tabata hopi loko ku nos. Anto awor ki nan a crece huntu ku nos, men sabe subi 30, 30 y kiko nan. Want bes e koi loko nan mas di ora bo tin 18, 19, 20 aña nan. I nos a bi, òf nos a konkluí ku sea e generashon ku ta bin awoki ya a kaba mira nos pa hombu bieu ku nan no ta ni atendé ku nos. E dos konklushonnan ei nos a saka. Ma gusta di dos! Awendia e muchanan ku mesa nos ta poko bieu pa nan, dus nan no, pero ta tin epokanan si bèrdat ku bo sa nos ta sinti nos Bo sa manera e tempu di menudo na Menudo, sí, sí, sí. A mi tempu mi ta kòrda Salserin, ke men ta tin un programa ke yama Club de los Tigritos na Canal Sí, 19. Rolly Florentino na aki. Ta e style ku e e e muchanan ta bira pegá na aki. Un tempu nos a sinti e kos ei, pero ta den e époka di 2000 pa 2007, 2008 na. Despues sí, nos a bira muchu bieu, kabei na kuminsá kai, kio kio, sa. No, nan ta wak nos mas, pero no sé. Share ku mi un, bo por, bo por share ku mi un lokura ku a yegi pasa bo ku bo ta bisa, no, esaki sí a pasa bo forsa? Sí, yo tin un biaha, sí, den aña 2005, den aña 2005 ta un aña hopi spesial pa mi, pasobra tabata un aña ku, toentertijd ku No Game, tabata un aña hopi eksitoso. Nos a pega hitnan tras di hit, nan no por kibra nos, kompará dus Brian Dekkers ku Reinier Lijfrock na aki. No Game tabata, nos a bai Aruba segun mi manera un sinku bia e aña ei. Hulanda tambe kibra varios rèkòrt di asistensha. Antes, bo ta kòrda Cream na Rotterdam ei? Mi ta kòrda nos yega un toká na Javier, Javier no sé cómo se Javier por ta. A mi kore kaya na Hulanda, no. Oh, ey, rey di hende, no, ta lora bog di crima asina aki. Ke men, kosnan hopi great, hopi, hopi great. Anto, e aña ey, mi ta kòrda nos ta tokando, anto ta tin dos jefrouw masha loko ku mi, awor mi ta tin mi frei na kas, segun mi toevallig mi bai fiesta e dia ey. Awor ke si e ta skuchando e ta tende un kos ke ta sa. Anyway, nos ta tokando, Anto e vrouw ta hopi mas grandi ku mi, por ta nan ta tin, si, ami ta yòn, diesnuebe aña ei, mi ta kalkulá nan mester ta tin un bintishete, bintiocho, bintinuebe aña, esei tambe, semper mi tin suerte ku hende mas grandi ku mi. Mas grandi ku bo ta wak bo. Semper mi tin suerte ku hende mas grandi. Anyway, dos a bin fiesta di ei, anto nan ke men ku mi ku Despues fiesta bo ta bai kas ku mi. Yo bo. Dos. Mi ta asina nervioso pasobra mi no ta prome bia ku mi ta bai handle un situashon asina ei, anto mi ta manda e e kon mi ta bai hasi koki. Anyway nos ta tokando, mi ta kòrda e tempu ei, ah no mi ta mas yòn pasobra sigur mi ta ta ni stuur ainda ke mi ta tin diesshete aña ei. Mi di ku e gai pianista Kennard, bo sa no, Kennard ta ku ku mi ta bin toka. Wak ta pasa aki? Mi ta bai skonde den bo auto, ke men ora nos ta tokando e penultimo piesa, ami ta bafa e stage bai gewoon, pasobra mi no sa kon mi ta bai handle e dos jefrounan aki. Ke men nan bo yabi auto, anto mane fiesta kaba, please bin auto pa nos bai, pasobra ami ta bai keda den e esun e bo sa e limbo aki ku ken mi ta bai kasi òf no. Anto dado momento un dje juffrouw ne a sinti manera ku mi ta tin un plan, el a bin para te seka riba stage asina aki. Anto mi ta para toka un kaminda ku e públiko por yega fásil, ke el a bin para mi tras, brasa mi na barika. Te prohibo baila ke. Pero komo hasi mi kuenta, mi mester a bai si. Dus, si, mi a skapa bai. E koe ta ta un hopi funny ku te ku dia djawe. Axel, wara, wara, aki den den e programa aki bo tin papia duidelijk getal. Ba skapa bai laga nan o ba skapa bai ku nan? No, no, no. No, no, bai laga nan. Oké, master. Toevallig, su yu, of e tin un yu ta bai mesun skol ku mi yu. Ando bo sabi to bo despues di tempo. Diariamente, pero nos ta kumindá gewoon kon bai poko bon asina ki awo. Ami tu mesmo ta bisa mi mes, e shon lo ta bisa amo, gai bo a simi bon kos a bia pasá, bo sa. Mi ta laga bo. Sí, sí, Esa sí. bon, tambe ta parte dje bida. Dushi amo. Axel, si mi wak, na mi puntra bo asina aki. Bo tin, bo tin, seis yu bo bisa mi? No, wega, dos yu bo tin. No, tres. Mi tin tres yu. Mas Bo tin tres yu? Axel, Amalia, anto ku Aaron. Aaron ta mas chiki. Aaron tin apenas sinku ta besi seis luna. Sí, mas dushi yu mes. Ok. Ora ku bo bira tata e promé bia, esei ta tin influensia pa bo den bo bida farandulero? Niet zozeer. Mi ta kòrda mi tabata studiando na Hulanda. Esaki ta bon pa e hóbennan ku ku tambe ta studiando awor aki skucha hopi bon. E no tabata planeá. Absoluut, pasobra ami ku mi pareha di e tempu ei nos a bai Hulanda bai studia. Anto nos a dado momento mi ta kòrda mi ta biba Mijnsherenland di Rotterdam ei pegá ku Zuidplein. Anyway, mi sa mama kuminsá bisa mi pa di kos straño kiko kiko. Anto hamas i nunka mi no ta lubida kon segun mi nos a bai Etos el a bai kumpra un tester anyway el a drenta baño na Zuidplein mes cheke anto nos haña sorpresa. Kòrda el a kanda bien foko awa na wowo asina ki bisa mi hey tin un kos aki. Anto e tabata mas bien un e e kon nos ta bay handle pasobra ami studiando e tambe studiando anto kon nos ta bay bisa nos oudersnan na Kòrsou ku sa studiando e nan nos a bira tata pero mi tin ku bisa ku nos a manage hopi bon nos a manage hopi hopi bon nos a disidi por ehèmpel ku ami ta keda studia e a disidí ke ta bai traha. Mi oudersnan a tambe tuma e notisia masha alegre, su oudersnan tambe. Dus tabata bon. Ke men e yu aki a biba, nos a biba tur der tei sigur un dos aña ora i despues ke el a nase na Hulanda. Anto mi por hasi tur kos. Mi tabata studia, ke men mi ainda bijvoorbeeld ami ta lanta ke yu, bañ'é, kohe tram, bai be. Opvang, despues bai skol, studia atardi, ke men e tabata un rutina hopi hopi dushi. Mi sa, mi ta kòrda e hulandes ta bin hunga ku yu, keda sin kuminda mi ku ta tata, hinka man den wig hunga ku yu ku kos. Pero e tabata e tabata un eksperensia hopi dushi, pero naturalmente hopi kos ta kambia. Hopi kos ta kambia, bo tin un responsabilidat grandi na e momento ei. Anto, pero si mi por bisa bo, mi a ervare ku e yu a stroba mi ku algu? Nada, absolutamente nada. Al kontrario, e tabata atrobe motivashon pa mi, e tabata na mi e, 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 bo sa, e, e, e motivashon ku hey, awor bon, awor ki bo no ta biba bo so mas, bo tin un yu. Sa, despues, ora ku mi yu muhé tambe a bini, mesun kos, mi yu muhé nase na Kòrsou. Tambe ta un motivashon èkstra ku hey, bo no ta biba pa bo so mas. Tin sierto kosnan bo ta tene kuenta wòkti, bo no ta pensa, mi no ta tuma desishonnan pa mi so mas, mi tin ku tuma desishon pa nos. Dus, pero atrobe mi tin yama danki na mama, mi tin yama danki na tur e omanan, tur hende ku ta yuda, kuida i eduká, pasobra en bèrdat ami ku mi bida drùk no tin òf no ta tin asina tantu tempu. Anto, eigenlijk mi time management hopi malu. Mi mester ta eerlijk ku mi mes, toen der tijd vooral, mi time management tabata horibel. Mi no ta sa, bo sa, tur kos ta muziek, tur kos ta lanta, komponé, banda, kiko kiko. Anto, dado momento bo ta bisa, no, e yunan, vooral ora nan ta krese, nan tin mester bo, vooral mi mi yu hòmber, mi yu muhé, bo sa. Anto ora bo ta siña balansa e kosnan muchu mas mihó. Ke men, bo sa manera nan ta bisa bo tin be ora bo ta den un un awa brutu, ora bo ta siña landa. E ora bo ta siña landa, korekto. Yu ta mesun kos. Na promé instante ora bo no tin yu, bo ta mira e kosnan asina diferente, manera hey, no, yu kiko kiko, pero eenmaal ku nan t'ei, bo ta mira tòg ku e bida ta sigui, Anto bo ta nan juist ta siña bo asina tantu kos kon pa bo maniobra, anto tòg i sigui biba i sigui lucha pa nan eigenlijk. Bo yega tin e momentonan ku bo tin ku bai kumpli ku bo responsabilidat komo músiko, anto ku bo ta tin gana di bisa e e papa tin gana di keda kas. huntu ku e kriatura aki òf ku bo ta tin gana di pasa tempu ku bo famia e momentu ei pero ku e responsabilidat ta yama bo? Hopi bia. Hopi Sí, no? bia, sí. Cree di Ora tende nan sí. puntra mi, mane papa, unda papa ta bai ku nan? Feno nan mira mi bisti asina ki papa, unda papa ta bai? Entonces nan papa ti toka. Pero den mesun rosea, nan ta asina proud di loke mi ta hasi, ku nan ta haña great. Bo sa? Ke men, mi ta kòrda e yu muhé, e yu muhé ta ègt un sprinchi, bo sa. Un par di aña pasá, e tabata den karnaval, anto nan entrevist'é, toevallig, nan entrevist'é, nan puntr'é su nòmber, anto e di ku nan, Ami yama Amalia Pikero, yu di Axel Pikero. Ai! Toevallig mi ta tin e video poko dia, mi a mand'é p'e atrobe. Oh, hopi leuk. Sí, ke men nan ta, nan ta proud di loke Loke nan ta hasi. Nan ta mira e proseso tambe, pasobra tin bia nan ta na kas aki, mi ta hasi muziek opzettelijk pa nan mira kon e kon e kos ta, bo sa. Dus e ta un banda e ta laf, ku kada bia bo no ta na kas of so, pero di otro banda tambe dor ku bo sa ku bo tin e blessing di bo yunan, pasobra nan ta admira e kos ku bo ta hasi, e ta tòg un parti un parti dushi. No pigré. Mi ta mira ku nos tin nos profeshonal den kas. Mi amigu t'ei di tur siman. O Dennis, nos t'ei, nos t'ei. O Dennis t'ei. O Dennis, bo resepshon ta. Ei, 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 ei. Kon nos ta? Bo mikrofono ta será. Bo mikrofono ta será. Nos no ta tende bo, nos no ta tende bo. Odanos, bo ta laga Axel bisa ku nos ta mas grandi kuné. Bo microfoon ta será. Nos no tende bo. Check bo microfoon anto bo laga nos sa. Of por ta bo tin ku subi baha bek. Axel, bo sa, um, m'a hasi bo e pregunta ei awor ei, pasobra den nos kaso, por ehèmpel, um, Awor ku nos ta oma ku opa, masha dushi mes anto e yu kon ku bai bin e yu chikitu ei e ta trese un e ta trese un legria den kas ku no ta tin promé. Sigur sigur. Anto tin ora inderdat bo tin ku bai traha òf bo tin responsabilidatnan pa kumpli kuné, anto bo no por tin e tempu ei pa bo dediká na e kriatura ei ku ta kresiendo ku tin mester di bo apoyo pasobra no tin intenshon ku ta Abo ta toka so, anto ta su mama so ta take care, pero ta grei di tende kon bosan ta hinkele den balansa. Awor, for di tempu ku bo ta biba na Kòrsou, bo a krea un un karera profeshonal, anto ta tin momentunan ku bo tabata tin ku traha den dia, toka anochi. Sí. I studia tambe. Men den siman, un tempu mi siman tabata konsistí di e tempu mi tabata dosente, dus mi ta doseer meinta, ban bisa mitar di ocho pa dos or. Despues mi ta tin colegio seis or pa nuebe or. Sali djei, nuebe or, sea mi tin ku bai ensayo of mi tin ku bai toka. Ke men kasi kasi. Un trofeo mas, un trofeo mas pa e reina di be. Dus, i despues tambe ora ku mi a kuminsá traha riba otro branch tambe mesun kos. Ta ocho pa sinku, tin bia ocho pa shete, nuebe. Mi tabata traha pa un minister, ta bisei Javier ta bisa bo. Ta bisei Javier ta hasi kos ei, mi sa bon bon. Si. Dus e tempu ei ta pió. Tin bia weekend, bo sa, pero tòg semper bai mi ta purba di laga e muchanan mira e importansha di di loke mi ta hasi. Bo sa kon ku mi ta traha pa un minister, mi ta laga nan ser konosí ku e minister, nan ta nan mes ta puntra ke enkele minister dikon un pais tin un minister? Of dikon minister dikon tin un minister di salubridat bijvoorbeeld? Of kiko e ta hasi? Bo sa ke men semper bai mi ta purba di tòg involukrá nan den den mi mundu. Den bo mundu. Pa nan por komprondé eigenlijk ku ora mi no t'ei ta dikon mi no t'ei òf unda lo mi por ta etcetera. Dus nunka ever nan no ta manera ekskluí for di for di tur kos ku tin di hasi. Juist. Ok, awor bo tin Axel músiko, bo tin Axel tata, pero bo tin Axel pareha tambe. Bo ta traha quality time pa bo ku bo pareha tambe sin yu derbij? Sí, sí. Vooral, laat me bisa, promé ku COVID, nos a tin hopi dje tempunan ei. Despues Covid a bin, bo por sali asina tantu mas, dus ta bira manera gewoon quality time den kas, pero bo mester lado momento ta bira un rutina. Ta bira manera un rutina. Dus bo ta, bo sa awor aki ku kos a kuminsá habri atrobe, bo ta bisa ok, si, nos tin ku bai kuminsá hasi tipo di kosnan, pasobra kere mi ta hopi importante si. E ta importante. Pa den un relashon, vooral ora tin yu, zeg maar, ku bo ta tòg apartá un tempu chikitu ei pa bo por hasi kosnan great, kosnan diferente ku bo pareha. E ta, mi ta kere e ta boost bo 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 relashon sin sin mas. I no nesesariamente tur bia mester ta kos di sèn. Dus, Bo por ta kreativo tambe. Juist, juist. Mi ta mi ta haña. Tin ora e kosnan kreativo nan ta mas leuk ku e kosnan ku bo ta saka semper nan. Juist, sigur sigur. Pasobra bo no mester keda for di riba mapa ku ora ku bo kabi toka, ku bo kabi traha, tin un hende semper ta wara bo bek na kas. Si, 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 si. Bo ta kere. Algu ku ta hopi importante pa mi ta mi mi pas. Bo sa, den mi bida mi a konosé hopi mucha muhé, anto No necesariamente si tur maya e pas ku mi ta sinti na e momentonan aki. Anto esei mi ta guarder masha hopi mes. Mas a tur relashon tin nan kosnan, den mi tambe. Pero loke mi ta mi ta admira dje frou ku mi tin awor kita ku en bèrdat mi tin mi pas, mi tin mi trankilidat, e tur hende ku ta ku ta komprende mi hopi bon. Mi tin basta friend miles serka dje tambe, mi bagaña. Dus Pero pa mi esei ta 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 loke mi ta apresiá ku bo, sa? Tu ku bo ta hende ku tin e komprenshon pa bo, un hende ku ta komprendé bo mundu, e tambe ta un hende hopi drùk eigenlijk. Vooral periodonan di karnaval, e tambe tin grupo di karnaval etcetera, dus ta tin momentonan promé ku covid zeg maar ku vooral e periodo di ku mi ora eigenlijk e ta kuminsá traha mas trempan ku mi mes. Oktober ya kaba ku mi ta mira e masha tiki na kas. Anto ora drenta december be ku e januari kasi mi ta mir'é pasobra ta na sede ku tramenti paña ku kosementu ku tramenti mm, sa mi konosé hunde mi ki banda ku mi tumbanan ku mi areglonan etcetera dus kasi kasi ta djis nos ta drumi huntu anto kla. Kla. Mi ta mira Udenas, si primer ku mi bai ku pa Udenas, mira aki, mi ta mira akinan, pasobra bo pareha kual ta mi subrina ta un amor komo persona. Bo konosé hende ei, Axel? Mi ta rekonosé e mucha sweet ku skeit ei, pero. Awel, pasobra ta bisa bo, pasobra bo pareha kual ta mi subrina, ke men ta tanchi di bo subrina. Ah, si. Ke men ta pa bo sa ku tanchi su su nickname ta poko stout. Si, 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 mucha sweet ku skeit. Aha, tanchi bo ta duna Axel chance di papia kos di e generashon te ku 2007 ei. Bo sa mester ta sabí ke gaina aki sí. Bo sa mester ta sabí. O Dennis. Feliz tarde, mi ta espera que internet mas mi awor. Awor sí, awor aki nos ta den gran forma. Ok, wel te tende. Señor Axel, feliz tarde pa bo. Dennis, kon ta papa? Hopi bon, nos tei. Sí. Tabo pita mi era? Tabo pita mi era ora? Era noche na of tabo? No, no, no. Ah, tabo, ok. Uh, pero mi ke, mi ke acentuar un par de cosas, pues mi te quiere, e pita di 2007 e por darnos por clareza a ti, mi te quiere si bo bai 2007 ta na 13 papia, pa nos un daña con mas, Odenas. No, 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 nos ta bai daña, nos ta clare, nos ta clare. Anto di conta great, pasobra si bo comprende, pasobra lo mi ke agrega esaki pa nos por um, tin cierto facetanan den bida ku na cierto edad nan ta manifesta. Si bo mira e proceso di identidad seca crecemento desde hoben su procesnan, e pida di identidad y reconocimento ta un cos cu ta hopi importante na su edad, la mia medio 18 pa tin di nan 25, tin di nan tin mas promé, pero e fase di haña reconocimento ta uno ku ta hopi importante den e momento ei. Dus pa nan por haña e reconocimento, nan enfoke ta riba locual ta exterior masha hopi mes. Anto esei ta buta ku Den e temporada nei uno nos tin mas kurashi pasobra e prefrontal cortex di e mente tampoko no a kabi desaroyá, dus bo tin mas kurashi, bo ta tuma mas inisiativa. Anto dje otro banda bo focus riba eksterior ta mas grandi, bo ta un tiki mas egosentriko komo hoben, ta p'esei tin bia si bo wak e muchanan yòn nei nan. grado di convivencia pa cu hendenan un tiki mas grandi of esnan mas chikitu, n'e momento ei ta hopi la mi yam'é chikitu of limitá, pasobra nan ta focus hopi riba nan mes. Anto esei ta buta cu den e temporadanan ei pa e externo of la mi yam'é pa e parti exterior cu nan ta focus riba dje, mi ta magina mi einanan cu bo tambe ta bezig ta wak ken ta wak bo. Dus den e edatnan di diestres aña pasá, ta nèt bo bintitres aña Axel, ta nèt e temporadanan ku bo ta nèt manera buskando un tiki mas, anto por ta nos no ta konsiente di e fase, pero bo ta buskando mas e atenshon i e rekonosementu. Dus bo, si bo ta toka normalmente djis move kabes, den e temporadanan ei bo ta Bo di mas bo kos ta bai pasobra e akogida Rekonosé mi, mi t'ei, mi ta dinámiko, mi ta vital, mi ta ta parti dje proseso di bida. Dus mi por komprondé kon n'e temporadanan ei e jefrounan ta ta mustra manera mas loko. Pero ta dor ku bo focus ta ta mas riba eksterior i no riba direktamente kon e trato ta. Bo ta muchu mi kantor, amo. No, pero esei ta un bon indikashon, dus lokual ku mi kier a puntra Axel den e proseso aki ta, kiko lo bo rekomendá mirando ku bo tin dos ròl un tiki, solamente bo ta musikante, pero bo ta den e mundu di dosentschap tambe, dus bo ta duna lès. Si bo tin ku duna hóbennan den e temporadanan di Na mi ame 20 of 18 pa 25 aña. Kiko lo bo duna nan komo konseho si nan ta futuro musikantenan? Um, promé kos, um, o Dennis, enjoy e músika ku nan ta hasi. Um, bo no por hasi músika anto bo no ta disfruta di loke bo ta hasi. O sea, tin diferente nivel di hasi músika, pero si bo ta hasi músika na un nivel, ke bisa abou, pero hopi abou of hopi alto wak pa e e placer e enjoyment e e kos ku mas bo ta disfruta di dje haciendo música. Um, banda di... Awor bo bisa nan kombiné ke mundu di pareha, pasobra mi ta kere ya komo nos ta den e trend ei, pasobra tin kosnan ku einanan lo ta, dus lo mi ke tende bo kontesta, enton despues di nan mi ta sigui amplia dor ku mi tambe ta tin edat yòn ei, anto mi ta kere, mi no tabata músiko, pero mi ta saka un melodia si. Anto e melodia ku mi ta ta saka ta ta algu ku n'e momento ei por ta hopi atraktivo. Anto mi ta kere tin diferente sorto di modelo, dus lo mi ke tende un tiki de pa ku asosiá ku e mundo di pareha. Um, pa atrobe, segun mi hopi kos a kambia, ya kaba di mi generashon pa generashon mas yong ku ami. Um, por ehèmpel, pa mi kue djis un ehèmpel, no? Antes, òf tempu di mi tempu anto, um, bo ta pega un peiki, por ta bo ta tene un, un piesa, tin un frase bunita den e piesa ei, Anto bo ta manda e frase i p'e tempu ta tempu di di SMS nan aki tòg? Um, mm -hmm. um, messenger, um, um, MSN Messenger via computer kunai. Dus después bin pen ku típico nai. Pero bo ta, bo sa, bo ta komuniká kuné, flirt kuné dje manera ei. Anto, um, por ehempel, bisa, hey, bo sa tal piesa di Gio, Mi ke topa bo djabièrnè bo pa nos baila tal piesa i piesa i kada un letra ku nan skibi no ta men kon ku ami lo a skibi pa bo. Anyway, awendia muchanan ta hopi den e mundu di urban. Bo mester sa ku ta un mundu un tiki mas mi no yam'é un tiki mas violento pero tòg un tiki mas Mas rough. Esa e letranan, un tiki mas rough. Rough, rough. Un tiki mas rough. Um, no ta asina cariñoso mas, etcétera. Dus, um, a mi lo bisa wak, norma y balornan di mi tempo, di boso tempo, uh, di tur tempo tin ku keda konta mesun kos. Ke men paso mi yu awor ki tin 13 aña, mi normanan y mi balornan tin ku ta diferente pa e. Bo sa kon? Ke men tur norma y balor ta keda mesun kos. Atrobe bo ta bai mei ku tempo, pero bo tin ku zorg pa bo respetá bo mes, um, respetá bo pareha. A mi mak mei, bo mester tin e mundo di farandula ei, anto no ta farandula so, e mundo di polis, pasobra mi tin amigonan polis, um, uh, uh, beisbolistanan, vooral e Peloteronan, sí, deportistanan. E deportistanan, nos tur ta mundonan ku tin- Artistanan, sí, sí, sí. Precies, ku ta mundonan ku ta atraé hopi atenshon. Bo sa kon? Hopi atenshon, vooral atenshon femenino, ke men bo mester por deal. ku e e e atenshon ku bo ta haña ei. Um, p'esei mi ta bisa, e e tu e mundonan ei ta mundonan ku tin ku tin hopi tentashon, pero bo mester zòrg uiteindelijk tòg pa bo por um, respetá bo mes i vooral respetá bo pareha. Den bo yonge jarennan, natural, bo mes sa, bo ta yong, bo bo tin hopi energia, hopi forsa, segun bo bo por handle hopi kos pareu, pero naarmate bo ta krese, um, bo ke un stabilidat, bo ke un stabilidat, bo ke tin un hende, um, un, un, bo ke tin un, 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 un pareha bon, un pareha stabil, atrobe un ami anto en todo kaso ta stress hopi riba esei, un hende ku mi por lean back riba dje, sera mi wowonan anto sa ku e hende ei ta karga mi 100%. Dus bo tin ku kuminsá filter, bisa ok, e shon ku mi ta kore paranda kuné ei, eigenlijk e por ta un bon mama, òf e shon ku ta hasi un kos dushi ku mi ei, e por kushiná, e por kiko, e por take care di kas, bo sa kon bo ta pone tur e kosnan den balansa, anto Kaminda ta pisa mas tantu bo ta bisa no, ok, ta e hende aki mi mi mester den mi bida. Axel, awor bo ke men di um, un kos dushi bo ke men di bailamentu, toch? Entre otro, entre otro. Entre otro. Dus, Pero dikon mi ta mi ta agree ku bo ta menshoné Axel, pero mi mi dikon mi ta bijvoorbeeld manera puntra e relatie, dus mi ta kere por ta den jong jarennan abo la bisa un tiki mas keda superficial den relashon, pasobra dikon Tur lokual nos hasi den pasado ta buta un fundeshi pa lokual nos ta bai enfrentá nos mes kuné den futuro. Pero si na momento ku bo ta hasi promesanan komo la mia mi awor aki keda den e mundu di e mundu di faranduleronan, bo ta hasi promesanan den edatnan yòn ku bo no por kumpli direktamente kuné ora e la mia mi e momento mes yega. Dus bo ta damnifiká hopi òf sikatrisá emoshonalmente negativamente na e persona ku por bo a hasi e splikashon na dje, bo a dun'é e speransa ku bo no por a kumpli kuné, anto e hende ei por keda ku un sikatris emoshonal rest di su bida. Awor tin kosnan ku bo ta bisa e ora ei mihó ten'é superfisial, anto dikon mi ta menshoná esei? Pasobra no ta tur hende ta drenta farándula ku e mes un la mi yam'é meta. Tin hende drenta farándula paso nan ta toka, nan gusta músika i e hendenan ku ta asina fanátiko di músika ei tin momentonan ku nan no ta wòrdu ku fanatikada mes. Komo nan ta bini nan ta toka nan ta bai si nan por bai bati e kampana mes un ratu un ehèmpel nan ta bai batié paso dikon esei ta lokual nan ta biba p'e. Pero tin hende ta bai netamente pasobra nan ta haña e rekonosementu i e e e e akogida di e ser femenina. Pasobra mi ta bisa na chikitu si bo a mes òf bo a krese ku sierto desbalansenan emoshonal, den e mundu di farándula bo ta haña un atenshon ku bo por trese den balansa hopi bon, pero bo ta sikatrisá e ser, la mi yam'é, opuesto, osea por ta di mucha muhé tambe pa hende hòmber, dus mi ke generalis'é pa òf label e hende hòmber so, pero e por ta e hende muhé tambe ku na e momento ei no ta willing pa hasi e commitment. Anto na grandi bo ta bin e hende nan dor ku nan sa dje mundu, nan ta keda midi abo komo esun ku ta den farándula semper ku e midi manera ya e gainan aki no ta serio òf e mucha muhénan aki no ta serio, nan tin hopi muhé òf hopi pareha, nan ta haña hopi atenshon, nan no por deal bon kuné. Anto bo ta bai haña tur e e e labelingnan, e asosiashonnan negativo ei. Dus Pero no kiko ta den pol no ta den farándula so, bo tende? Ke mi awor mi a No, mi lubidá ta grupo tambe, polítikonan tambe, puntra Javier, bo tambe ta polítiko, bo sa bon bon, tambe ta ta wòrdu di label bo sa na un sierto grado ku ok, e nena aki no ta serio. Wak, loke ami ta kere, o Dennis, ta ku ora bo ta yòn, bo a usa e palabra sikra, si, kritisá. Sikatrisá. Sí, korekto. Ami lo bisa, bo sa, ora bo ta yòn, disfrutá di bida, sí. Bo ta disfrutá di bida, bo ta bati bo kaya, bo ta kome diferente fruta, pasobra lo ta hopi lamentabel ku bo ta bisa, no, ami ta apel so mi gusta. Apel so, no nami nada otro. Apel, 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 apel. Anto ora bo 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 casa ku bo apel, dat momento bo ta kon bo ta mira, hey, pero Kòrsou tin tamarein. Mespel. Kòrsou tin su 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 tin un koko yama mespel. Ta un de fruta na ke sali, anto na grandi bo ta bechi un vaina, ke me ami lo bisa, es tur fruta na yong. Bo sa, anto te llegó un momento bo ta bisa, no, ami te kashupete ki mi ta loko kuné, bijvoorbeeld. Of ta, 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 un mandarijn mi ke. Nam un mandarijn, ami ta mira asina, ke men, sin ku bo atrobe te sin ku bo ta como te bisa hasi bo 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 uh, pareja doló. O sea, con anto bo mester ta riba mesun liña, mane algo kuminsá tambe ku nos tin um, uh, uh, nos tin hopi zwak ta komunikashon. O sea, ku bo ta komuniká ku hende, hey, fe na skol, hey, nos ta vrij, nos tin un koma ni vrij. Den kurai skol, kiko kiko. Pero bo mester ta riba un liña ku ku bo pareha ku ey kore bon ta mucha yòn nos ta, nos ta enjoy bida, nos ta nos ta respetá otro mas ku klaro ke men ta un frei nos por tin, no dies frei, pero that's it. Bo sa kon? Bo ta haña mayor e ora ta hunga un ròl, por hunga un ròl einan tambe pa bisa e otro persona no drenta den e profundidat den espektativa? Bo ta kere mayor tambe lo por hunga un ròl einan? Sí, bo sa, eigenlijk e mayor ta kuminsá un ròl fo'i na su mes, ke men kon bo yu ta lanta mira bo. Bo sa ku e ta un kos mas importante, kon bo yu ta, kon bo yu ta wak kon abo a handle bo bida, kon abo a handle bo bida, anto e ta neem esei mee bai kuné. Ta p'esei awendia ku bo ta bisa tin hopi hopi guy ta trata muhé malu, pasobra nan mira nan tata trata nan mama malu òf nunka nan tata no ta tei, nan sa mes Mes ki ta un kiko ta un tata den tata. kas eigenlijk. Dus nan ta nan mes ta figure out ki ta tata. Dus dado momento e ta kuminsá feina nan. Despues pa bai bo pregunta en bèrdat, por ehèmpel ami ta eksperenshia awor aki, mi tin yu di diestres aña, anto bo sa e tin amiga, e tin kiko, e tin kiko. Anto mi ta wak e kos ku hopi falki, pasobra mi ke dun'é su libertat, mi ke lag'é atrobe enjoy di su hubentut, awor el a kuminsá pa kolmo. Dus ta yega, lo bai yega un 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 dado momento ku mi ta pone sinti riba un stul, mi ta bisa, hey, tene aki, bo tata no ta kai kaya, bo tata hasi tur e konan, mi a bis'é kaba eigenlijk, tur e kosnan ku segun e, e ta bai hasi awor aki, mi a hasi nan dia bieu, anto shen bia kaba. Dus, mi ta aki nan pa konsehá bo, mi ta ei pa guia bo, Mi ta spera ku bo ta abrí i um, i aseptá e bendishon ku bo tin un tata ku ta willing pa guia bo. Mi ke entremeté den bo bida, pero mi ke guia bo sí. Atrobe tin ye mucha yòn ku no tin tata, dus nan mes ta figure out riba kaya ku nan ta. Dus, mayornan indudablemente tin un ròl masha masha grandi den nan yunan, pero no bira, mi ta konsehá yu mayor bira un un diktador den bida di bo yu. Atrobe, bo ta dun'é un sierto grado di espasio, anto bo ta monitor, anto ora bo ta mira kosnan ta bai un tiki schuin, bo ta hala den mesora bisa, hey, papa òf mama tal i tal kos, esei si no, esei si, bo sa kon, pero atrobe bo ke tòg, òf ami en todo kaso lo ke pa mi yunan tin un grado di konfiansa ku mi. Ora mi hasi kuarenta un beki, mi yu hòmber tin diesocho aña, men ta kasi mi yòn no sta, por ta mi ta un tiki mas yòn ku ne mes. Ke men mi ke pa nos tin un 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 grado di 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 konfiansa. Tata ku yu, pero nos ta brother tambe, nos por kombersá habrí, e por puntra mi, hey papa, tal i tal kos a pasa mi, kon papa ta mira e koi, etcetera. Bo sa kon ku nos por ta por sintié na su gemak que Liber pa bin bek cerca su tata, pa lo que sea. Cu su tata gewoon, anto no seca amigo cu no sa mihó, bijvoorbeeld. Awor mi ta tin djis de laster un pida, pasobra mi ta kere ta great bo grado di, so mi ta kere e pareha hopi bia tin hopi comprension pa e musicante of esun den farandula. Anto awor aki mi ta mantene na farandula pasobra tin e enfoke ta riba farandula, ves, ya. Pero e por ta ta polis, e por ta ta tur e e e e artista otro tambe, pero um, e, e punto cardinal ta kiko ta locual, paso e locual ku bo ta bisa ku bo ta bai traha ei, mi ta kere e ta bon, pero den cuadro di e trabou ku ta asina extenso dor ku bo ta e ta un kos ku bo ta gusta, e work life balance mi ta kere mester ta hopi, ta un kos ku ta hopi kos pa bon pa tene kuenta kuné. Anto, kiko ta konsientemente lokual ku Axel ta bring to the table pa mantené e relashon? Pasobra ta, mi ta imaginá mi tin hopi komprenshon pa ku bo, mi ta kohe abo ora aki komo ehèmpel, pero mi ta imaginá mi ku dje otro un banda tambe e hende muhé pareha tambe tin su nesesidat. Kon Axel ta konsiente den la mi yama e hole laman ku ta bin su direkshon pa ku komprenshon i tempu, kon e hole laman ei ta bai bèk teniendo kuenta ku e detayesnan di su nesesidatnan? Sí, masha masha bon pregunta. Anto, sí, mi a bisa na inicio tambe, eigenlijk mi, mi ta, mi ta eerlijk ku mi mes, mi sa ku mi time management ta, ta hopi malu. Mi por konsumí hopi tempu, anto bèrdat mi por tin e tendensia di no duna mas. Pero e pareha ku mi tin e ta ring e bèl, e no ta keda ketu, e ta ring e bèl ora ku e ta sinti manera, hey, ok, awor aki sí, pa kuminsá kome den e primalsnan. Dus, Falta un balans. Sí, di un manera of otro mi ta ya mi ta sinti un rato bisa um, i, i reflehá, reflehá i bisa, ok, sê, nos tin ku ban um, hasi sierto kosnan aki. Dus, um, dus anto pa sí, atrobe ta hopi importante ku bo pareha ta bo balansa tambe. Mi ta kere hopi den yin yang, mi e skibi un komposishon asina tambe di yin yang, pasobra um, E hende ei mester por balansá. Bo komprendé? Anto, en bèrdat, um, Pero hopi- mi, di come, pero mi ke pa bo para ke torate nan, paso e ta balansa bo, pero ami ta buscando un tiki e balansa pa kuné tambe awor aki, Axel. Dus, por nami ku mi ta komprendé ku e mester forma e balansa, pero dikon mi ta kere abo por ta ehèmpel, anto ta great si bo ta konsiente di dje, pa bo ta ehèmpel pa esunnan ku no ta tresiendo e balansa tambe. Dus ta p'esei mi ta puntra bo, e ta trese balansa, pero kon Axel ta trese e balansa bèk pa kuné, basá riba su nesesidat? Eigenlijk mi ta tin e pregunta ei, Odanis, pa mi a hasi na un otro forma, pasobra na diferente okashon el a menshoná ku su pareha ta biba ku su lokura. Yes, yes, Kada yes. ken tin nan lokura, kada ken tin nan propio soño, nan propio vishonnan. Anto Axel, abo tambe ta biba ku su lokura, abo tambe ta sostené den lokualnan ku e tambe ke hasi? No, sin mas, sin mas. Por ehèmpel, manera mi a menshoná awe, un di su lokuranan ta karnaval, pero karnaval no ta desèmber, yanüari, febrüari so, ta henter aña. Dus, tin henter aña mi tambe ta pensa huntu kuné, brainstorm, etcetera, etcetera. Dus, e ta e ta give and take, definitely. Mi mi por ta eerlijk di bisa ku Um, ma take mas ku mi ta give, paso atrobe ta un hende ku um, atrobe e a bai di akuerdo pa, pa join mi den mi lokura. Bo sa? Anto dado momento bo ta bai e ora ei, anto bo no ta realisa manera Udianas ta menshoná ku ei, pero hende tambe tin su mundu, hende tambe tin su Claro. etcétera. Dus, kada bia ku e kos bira asina, asina erg ku mi ta den mi mundu, wowo será ta bai ei, E ta un hende ku ta ku ta gusta komuniká, ta gusta papia, nos tin ku sinta den kas, wak otro den kara, papia. Dus, Mucho mi kantor. Dus e ta in kambio den un hoeki tin bia pasobra mi ta manda e e here we go again, anto bo sa, pero Wak e kiko ta Piet ta skibi ei. Sí, dus e ta e ta e tin e e e e formula kon tur bia di nobo tòg e ta balanseá. Anto, en bèrdat mi no mi no por kai den un komo ta bisa den un un comfort zone bisa ku hey mi no ta wòri paso e señor e jefrou aki kada un bia ku kos ta bai fout òf ku ku kos ta bira dimas e ta ring e bèl e por ta tin un dia e ta fada anto e ta keda sin ring e bèl dus ami mester ta atento pa en bèrdat mi tambe por reakshoná na tempu i duna e atenshon ku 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 e tambe meresé. Dus e ta un pregunta, Dennis, masha masha difísil mes. Un kos ku bo mester sa, e ta manera un boto, no? Tin bientu duru, tin bia, tin olanan haltu, bo tin ku sera un buraku aki, despues un buraku ta abri atras, ban sera esei. E ta un lucha, e ta un lucha, pero semper bai bo tin ku Balansá tur kos, si bo ke hende ei di bèrdat, bo ta bo ta lucha te na final tambe, sera tur buraku ku tin na kurpa dje boto ei, p'e boto sigui nabegá. Anto ami, ya, esei mi ta purba hasi. Anto atrobe e no ta e no ta un tarea fásil, pero ami tin e bendishon si ku mi tin un hende hopi komprensivo banda di mi, ku ora kosnan ta bai na moda di papia un tiki schuin, e ta e ta e ta ring e bèl ei, manera Javier a skibi. No, mi ta haña great, dus mi ta mi ta kere un kos ku ta ku bo a menshoná ku mi ta haña bon, Axel, i mi ke sera ku esaki. Um, e bunita ta ku si mi por duna bo un sugerensia, djis skohe di planifiká den e aña. Faya pa plania ta plania pa faya. Dus djis planifiká kuater bes den e aña, anto ta kada tres luna, bo ta skohe di bisa tende kon mi ta duna un inyekshon. konsiente na mi pareha. Anto e ta bira gewoon algu un tiki robótiko, la mi yam'é na promé instante, pasobra e no ta flui vanzelfsprekend, pero e ta un kos ku una bes ku bo plane'é, e ta mira ku somewhere, somehow, bo ta, e ta un prioridat riba bo agenda. Anto mi ta kere hende ta balorá algu por el estilo masha hopi mes. I vooral hende muhé. Sí, claro. Mi, mi que mente ta, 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 ta. Sí, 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 nos te gusta. Sí, sí, e garganta, e Sí, sí, garganta sí, sí, me sí. traje cabeza, sin fin. Ja. Ajá. Anto, otro cosa pa mencionar ku mi ke bisa ta hopi bon pa nos ta consciente di dje, pasobra bisa tin buraku den e boto ku bo tin ku sera. E boto, anto mi ke sera ku esaki, e boto no ta sink pa kuantu awa tin pafó di dje. E boto ta sink pa kuantu awa bo laga drenta. Correcto. Dus laga nos ta konsiente den e proseso di e boto, ami ta yam'é matrimonial, e boto di pareha, pero e bon ta pa whatever awa ku nos topa, laga nos tene e awanan aki pafó, òf nos tin ku krea un pòmp hopi konsiente pa saka e awa mas lihe ku ta posibel pafó. Dus sigui ku bo bon trabou. Éxito y danki pa un great programa atrobe Sefi. Master. Thanks na bo, Dennis. Te otro siman ku Dios ke. Great ku bo ta tei. Hopi great. Nou, semper ta un placer pa papia ku ou Dennis. Ma mira, yen pida pida comentario. Sí, sí, sí. Ku su konosementu mi ta aprecia esei masha tantu mes. Mira ku tur ku tin a skibi, mi kier sa nan si un komposishon aki. Ora ku nos tabata papia di e frutanan, Ku ba bisa di pera. Ma mira wende a skibi aki bora ku di maka prime. Oh my God. Ey, bosan tene tene e gaina aki na bida pa mi laga nan sa over di kiko tur nan por skibi. Ami no ta bai atende ke asuntu di fruteria aki mes, pasobra mi ta masha kontra di fruteria. Bo tambe a test basta fruta, Seti. Nos tur. Sí, ta pensé, ta pensé na final de cuenta. Te mostra viere te fruta y te sun. Sí, Ta pa, paso ora ku ora ku bo a ba test diferente fruta, ora ku bo a komete fayonan, ora ku ba sa kiko tur tin eifonan, anto bo por trese den balansa ku e lokual ku mi a haña awor aki, e kos aki ta bon pa mi, unda mi ke bai, mi por bai kuné, e por bai ku mi òf e ta bai ku mi, nos por krese huntu na kaminda, anto basá riba esei bo ta tuma bo desishon, anto ta manera mi palabra dushi di e siman aki ta bisa, Contigo hasta el fin del mundo. Anto ta di bèrdat, dor di tempu bon i tempu malu, pasobra laga nos no gaña otro, mi ta bisa tur bia, medianan sosial ta mustra bo e parti ku tur hende ke mira, tur hende ke kere. Pero what about di e dianan ku bo no tin gana? What about di e dianan ku bo no ta happy, ku bo no ta kontentu, ku bo no ta dushi? Ami ta bisa, Axel, ku ta den un diskushon, den un pleitu, den un situashon ferfelu, bo ta demostrá ku di bèrdat bo ta stima. Ora bo ta rabiá, kon bo ta papia, ke bo ta bisa, kon bo ta reakshoná? Pasobra e idiotes di bin bisa mi, sòri, mi tabata mene. Shona, mi kara ta trèk, no tur lus di Pasku ta sende den mi kabes. Ke men, Bèrdat mester wòrdu papiá. Anto ta dushi ora ku bo sa ta kua fruta bo ta gusta kome. Shanan, sòru pa bo tin bon simia, bo planta bo palu pasobra kòrda bon. Si bo tin esun fruta yanta bo kome bo kabele, bo no tin nada mañan ku Dios ke. Dus planta bo palu, kuid'ele, sòru pa e ta bon kuidá, sòru pa e ta plantá den tera fértil, pasobra ta asina ta e úniko momentu, manera anto pa bo por keda haña bon fruta. Sigur, I men, sigur. no bay hasi goloso come fruta y cabele, anto despues cinco ora riba mañan. Um, Xomara ta bisa, e dianan cu Javier ta keda conversa di politica te marduga. Xomara ta hopi dje dianan mi conoce. Hopi di e dianan ey. Ke men mescos cu Axel su pareha lo tine cu farandula, ami tine cu politica. E guy ki ta biba 24, 24 siete cu su telefon den su man. Sí. Tin ora, Messi ku mi. tin ora mi ta yega be bos aki, ta dal un smile, mi ta bisa ku mi pa mi. Ai. E tin sa cara pa mi, bisa mi ke men. Bisa ene ku ta piano ku nei pasobra blijkbaar tur atenshon awe ta dediká na dje, ku mi pa mi. Ke men tur kas tin nan krus. Sigur, sigur. Anto ta masha great mes pa bo por mantené esun di bo mas stabil ku ta posibel. Awor, Axel, promé ku nos a remitir un laatste pregunta, pasobra mi no por keda sin puntra bo. Sí. Lo bo apoyá bo yunan si nan tambe disidí ku nan ke drenta òf sigui bo pasonan den farándula? Claro, claro, sin mas. Lo mi, lo mi apoyá nan. Um, lo mi zorg si pa nan yega aún mas leu ku ami yega. Uh, ku otro palabra, um, lo mi pusha nan pa nan por ta busca un carera internacionalmente. Esey tabata un di mi soñonan tambe, te ainda eigenlijk. Um, pero ma di un manera of otro, ma bo sa toch keda den e, e círculo aki na Kòrsou. Nos ta bay trep Hulanda de bes en cuando, Sint Maarten, Boneiru, Aruba. Pero mas leu ke esey ainda mi no a logra yega ku mi músika, pero mi yunan sí graag um, lo mi ke esey pa nan, pasobra ami a mira tur kos kaba. A mira tur kos um, ku mi por a mira, nos a yega sali rei tumba, manera mi a bisa nos ta tin añanan um, increíble. Glorioso. Sí, ai, anto dus ma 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 reach e, e top ei kaba, anto mi ta kere tin un mundu grandi ifonan ku um, uh, bo sa, ku, ku por brinda mi yunan mucho, mucho mas tanto kos ku ami a logra kuné den músika. Dus um, lo mi pusha nan. Sigur, sigur, si nan tin e ánimo, pasobra atrobe pa mi. Bo ta rekon, nem bisa, bo ta rekonosé espero e ta i kaba den bo yunan? Sí, vooral esun muhé, vooral den Amalia. Amalia ta, Amalia ta pinta, Amalia ta kanta, Amalia ta baila. Um, Axel, mi ta mir'é tin ora sí, tin ora no, pero mi no ta imponé, mi no ta, mi no ta um, obligá nan di hasi muziek. Pasobra ami yu no obligá mi hasi muziek. Ami kuminsá bati panchi ku weya, ku tur kos ku ta na mi alkanse fei chikitu den korá. Anto asina mi mama mira interes den mi, mi tata tambe nan a sigui push mi. Anto mi tambe meskos. E muchanan tin tur kos na nan disponibilidat na kas aki. Tin be opzettelijk mi ta laga instrument para etcetera ta pa nan mes tin kurashi kuné etcetera. Anto pa e e amor pasobra esei ta e kos ku bo ke bira un músiko no pa e fama no pa e atenshon ku bo ta haña no pero pasobra bo stima músika ta esei ta lokual ta hiba bo leu di bèrdat. Dus si nan tin e amor i pashon ei pa músika ami sigur lo ta e para shen por shento para nan tras anto atrobe no pa brinda Kòrsou so, pero mi ke pa pa nan tòg krusa e brug ku ami no a logra krusa ainda, di ta drenta mundu, Merka, Asia, Europa, whatsoever, anto bo sa komo yu di Kòrsou nan mustra ku nos tambe por score hopi altu den e showbiz i fonan. Dus esei Yes. ta un, un soño di mi pa nan. Un aire Mas. bon dia. Un aire bon dia. Ei, Axel, mi no tin boki gradisibo pa un bunita entrevista. Mi ta mira Gerald Matilda ta bisa hopi danki pa e guia, pasobra mi ta hopi druk i lo mi trata di hasi uso di e hentnan. Mi ta mira Tanchi a bisa i no laga niun hende ta meimei di bosnan komo pareha. You got my blessings. Bunita entrevista. Hopi great. Um, Javier a puntra bo un ora pasa ku un par rato pasa ku si bo ta kòrda esaki ta mi soño. Bo si bo ta Claro. kòrda e dia ei. Claro. Warai, bo sa mi, warai mi atendé asuntu che kai aki. Bo se gai tipo ku kos ta kòrda, no? Ku mi tin bai wak bon ta drechi kiko e kosnan aki ta, e kosnan aki ta bon, no? Sí, no? Mi gusta bo ari, Axel. Mi gusta bo ari. Tiene mi otro yunan, de cachorro. Ese ta cachorra. E señal ta duidelijk, Shonan. Hey, Axel, un millón di danki un bia mas pa un bunita entrevista. Hopi éxito den futuro, pa ku bo pareja, pa ku bo muchanan, bo carrera como músico, paso mi sa ku e koi no ta muri, e no ta kaba. Bo carera profesional, anto alhoewel maske den tempo dificil aki cu mundialmente tur hende ta pasando door di dje, mi ta confia si for di profundidad di mi corazon cu boso lo tin e oportunidad toch pa sigui practica boso pasion pasobra e ta trece alegria Corsou, Hulanda, unda cu bo santa. Sigur, sigur. Mientras tanto, nos invito cu salud. Nos ta sigui haci musica, sigui deleita nos pueblo. Mo goza e pieza, trouwens, cu bosan a abri cune ei. Mi ta haci un tiki propaganda den, den chikito ei. Ei, Axel, bosa mi ta buscando, mi ta buscando un pieza pa, um, pa ta um, e cara di mi amor. Yuda mi, no? Bo mester tin un composicion di bo cu bo ta bisa cu, hey, esaki ta sona great. Tin ke den otro, tin ke den otro. Sí, paso cada vez mi ta keda busca, busca, mi no ta haya nada, anto mi ta bisa algo di na mi propio idioma di mi mes hendenan, lo ta hopi great. Mi ta fasciná cu Amor den mi vida di Maluma, pero ya, no ta, nos no tin derecho, riba dje pa motibo di nan, am derecho reservá. Anto kada be Facebook ta si fafel ora mi usa e kantika, pero mi ta haña su lyricsnan gewoon. E kantika nan a skirbi, enkele nan a skirbi pa mi ku Javier. Awa, dushi, dushi. Ah, por Nan nos tin skirbi ku traha pa un nos. otro, nos tin ku traha full un komposishon. P'esei mi bisa, nos ta, nos tin ke den otro. Pa kiko nos ta por hasi. Sí, lo ta hopi great pa nos tin algu di nos mes hendenan. Ami ta kere den sostene mi mes hendenan. No ta importa ku nos ta for di Kòrsou, bo mester mira lokual ku Grevier ta hasi tambe. Nos no ta otro, komo famia ta asina nos ta, anto nos ta kere semper ku nos tin ku kuminsá na nos mes hendenan. Javier di ku mi kòrda bosan ku mañan ku Dios ke e ku Sheril ta entrevistá Baby ken bosan tin? Hunnely ku Tishon mañan ku Dios ke den e programa ku nan siman pasá nan a kuminsá kuné djabièrnè mañan ku Dios ke nan lo entrevistá Hunnely ku Tishon mañan no mañan ta djaweps djabièrnè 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 Shomara ta bisa Axel por hinka un kos speshal pa bo sèti si no Shomara? Ta muchu bo kantor e gai aki ta? Mi tin ku wak e bon. Ey Axel, thanks un bia mas. Un dushi fin di siman pa bo. Anto kuminda Consuelo pa mi. Mi se manda un brasa p'e. Mi ta kumind'é, sigur sigur. Bon, danki pa bo disponibilidat. Mi ta tin otro un bia. Gracias dan. Thanks. Shona, asina nos a yega na final di un otro bunita programa Un Biaha Mas, kaminda nos a tin e placer di kombersá ku Axel Piquero tokante di relashon i farándula. Bo sa mes a tende su manera di pensa, kon e ta hasi manehá su bida, ku no ta fásil, pero e no ta imposibel tampoko. Otro siman ku Dios ke, otro siman ku Dios ke nos ta bai tin un otro tremendo invitado. Es bia aki nos ta bai tin un hende muhé. Otro siman ku Dios ke nos tin kasá di nos Benoni, Tico Valentin. Nos tin Caress Hoy Valentin den kas otro siman ku Dios ke. Mi ta primintí bo ku otro siman nos lo bai tin un tremendo programa un biaha mas meskos ku nos a bini ta hasi tur e biahanan aki. Pasa un dushi anochi. Keda keda riba entrevista ku a te piensa ku nos a kuminsá kuné, nos ta terminá kuné, anto laga nos bisa te otro siman ku Dios su poder. Chao chao.